Tarde, ita halo introdusu ne'e. Live ne'e. Konkista votus 2025, tuir kompromisu ne'ebé maka hato'o iha ninia kampaña, maluk sira. Falta de'it votus 2000 resin para atu bele ultrapasa situasaun ne'e, mezmu ke konsideradu hanesan la pasa, maibé Verdes nafatin mai eziste no konsidera katak iha futuru sei bele ultrapasa. Tanba ne'e atu hatene pozisaun saida husi partidu Verdes ne'e, ami lori ita-boot sira diretamente ba kampaña. Saudasoens, buras matak malirin ba timoroan tomak. Primeiru, ami hakarak lori família Verdes tomak, hakarak fó parabéns ba povu tomak, liuliu sidadaun Timor-Leste hotu ne'ebé maka iha territóriu nasionál, inklui diáspora, ne'ebé ezerse ona sira-nia direitu de votu tuir dalan demokrasia iha eleisaun parlamentár tinan ida-ne'e, 21 de maio 2023. Ho ita hotu nia maturidade, Timor-Leste bele ultrapasa festa demokrasia ne'ebé ho pás, trankilidade, fraternidade. Hodi reafirma dala ida tan, Timor-Leste nu'udar Estadu de Direitu i Demokrátiku. Agradese mós ba família Verdes hotu, estrutura partidu Verdes nian husi lideransa nasionál, lideransa inisiadores, konselleirus, vise-prezidente, kolaboradores, sekretáriu nasionál, ba mós to'o iha estrutura munisípiu hotu, ba to'o iha estrutura postu, to'o suku. La haluha mós agradese ba ami-nia organizasaun filiadus hotu, ne'ebé hamutuk lori Partidu Verdes tuir eleisaun parlamentár foin mai. Mezmu ke rezultadu ida-ne'e hatudu katak ita-nia partidu, Partidu Verdes, la konsege ultrapasa barreira 4% tuir lei eleitorál ne'ebé hakerek, maibé Partidu Verdes iha kompromisu boot nafatin atu eziste hodi kontribui ba konsolidasaun pás, asegura pás hodi nune'e bele lori dezenvolvimentu ba ita-nia rain. Liuhusi dalan ida-ne'e, Partidu Verdes hakarak hato'o mensajen ba família tomak katak ita instala, estabelese Parlamentu Estraordináriu partidu nian, hodi bele fó kontribuisaun ba governu ida atu mai. Ita la'ós hanoin de'it para atu ultrapasa asentu parlamentár, maibé partidu hanesan instrumentu polítiku kontinua funsiona atu nune'e lori lian depozitu konfiansa hamutuk 25.106 votus konfiansa husi eleitores sira ba iha Partidu Verdes. Ida-ne'e hanesan faze inísiu ida ke di'ak ba Partidu dos Verdes, atu kontinua eziste, defende direitu joven sira-nian. Liuhusi oportunidade ne'e mós, ami hakarak hato'o ami parabéns ba partidu vensedór, partidu CNRT, ne'ebé lideradu husi avó Xanana Gusmão, líder máximo da rezisténsia, ne'ebé konsege marka tan istória dala ida ho nia lideransa, lori partidu CNRT hetan vitória boot tebetebes iha festa demokrasia ida-ne'e. Ami mós la haluha parabéns ba partidu istóriku, Partidu Fretilin, no mós Partidu Demokrátiku, KHUNTO, PLP, ba mós ami-nia partidu sira ne'ebé maka la konsege ultrapasa barreira. Ami husu nafatin, kontinua kontribui nafatin ita-nia esforsu, ita-nia kbiit, hodi konsolida ita-nia Estadu. Tuir partidu nia observasaun katak eleisaun ida-ne'e la'o di'ak, maibé Partidu dos Verdes mós observa katak mosu irregularidade lubuk ida durante ne'e. Prosesu eleisaun ne'ebé presiza parte hotu nia devér atu toma atensaun. Primeiru, sentru votasaun barak mak menus boletin de votu. Rezulta sidadaun barak la konsege ezerse sira-nia direitu de votu. Foti mós kartaun husi sentru ida ba sentru sira seluk. Hodi nune'e iha posibilidade hamosu manipulasaun ba kartaun votasaun hirak-ne'e. Ami mós haree katak limitasaun asesu ba média komunikasaun, liuliu iha ligadu ba prosesu apuramentu kontajen de votus iha nivel munisipál. Ne'e hatudu katak ita-nia organizasaun, ou ita-nia instituisaun ne'ebé maka organiza eleisaun, liuliu STAE, sei iha hela kondisoens ida frájil tebetebes, atu nune'e iha tendénsia barak ita bele utiliza fraude polítika iha prosesu ne'e. Tanba ne'e ami husu, Partidu dos Verdes husu bele sente ho di'ak. Ami husu ba nafatin governu foun ne'ebé maka atu lidera, tau matan, tau atensaun didi'ak ba prosesu eleisaun ninian, liuliu STAE, atu nune'e bele dijitaliza rezultadu eleisaun ne'e iha kedas sentru votasaun sira. Ho nune'e partidu hotu-hotu bele sente katak ita hotu-hotu la sai vítima ba iha prosesu ne'e. Mezmu ke nune'e, nafatin, ami parabéns mós ba iha, fó ami-nia kongratulasaun ba PNTL, ne'ebé maka garante seguransa ba iha prosesu tomak. Ida-ne'e maka mensajen ami-nia partidu ba família hotu, liuliu ami husu ba família Verdes tomak atu kontinua hametin pás, estabilidade iha ita-nia rain, hodi hein prosesu konstrusaun dezenvolvimentu ne'ebé maka atu lori husi partidu sira ne'ebé maka povu fó fiar. Povu nia votus maka lejitima. Ita hotu-hotu esperansa katak governu ida mai bele sai governu ida bele fó kontribuisaun, partisipasaun sidadaun hotu-hotu, partidu manán ka la manán ne'e kestaun ketak ida, maibé kontinua ita fó kontribuisaun ba konsolidasaun Estadu ida-ne'e. Ami mós hakarak hato'o ami-nia agradesimentu ba média tomak, liuliu maun Mariano, SMS News, Timor Post, no mós sira seluk ne'ebé mak durante ne'e ho kbiit ami la natoon, maibé ita-boot sira bele divulga ami-nia programa sira. Ba povu tomak, dala ida tan, durante tempu kampaña, ami hanesan partidu foun, partidu joven, ami-nia linguajen ruma la kona iha ita-boot sira-nia laran, ho laran tomak, ami kontinua husu perdaun ba imi, atu nune'e ami bele hadi'a liután partidu ida-ne'e ba oin. Ne'e de'it, ba Verdes tomak, ita-nia rezultadu mak ne'e, la pasa barreira la signifika ita la eziste. La pasa barreira la signifika katak ita-nia partidu atu remata ona. La pasa barreira, maibé partidu kontinua konsolida nia forsa. hodi kontribui ba estadu dezenvolvimentu rai ida-ne'e. Ne'e de'it, Dili, 27 fulan Maiu 2023, ha'u, lideransa partidu, Prezidente Enjeñeiru António Lena Hun. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun. Oinsá ho kompromisu hirak ne'ebé maka ita hato'o, mais ou menus saida maka ita atu hateten ba ita-nia. Ami hanesan partidu, ami hetan rezultadu ida-ne'e, ami sei lori lian ne'e ba iha Prezidente Repúblika. Tuir lei, ami la liu eleisaun, ami la liu barreira. Maibé, votus ida mai Verdes ne'e, votus dezempregu nian. Kuandu votus dezempregu nian, ami sei lori ami-nia votus ne'e ba entrega iha Prezidente Repúblika, hodi bele tau matan ba iha governu ida mai, bele iha mós posibilidade para bele partisipa ita-nia alin sira ne'ebé mak fó fiar ba iha Partidu Verdes. Hanesan partidu, hanesan prezidente, kontinua luta ba iha defende direitus joven sira-nian, direitus traballadór sira-nian, direitus dezempregu sira-nian, kontinua luta liuhusi dalan no kbiit ne'ebé mak partidu iha. Kompara ho sira seluk, Verdes rasik foin maka hamriik mós avansa ho bele tama kedas iha urutan, tama kedas iha keenam, ne'e tuir kedas husi ne'e. Ne'e ita sente oinsá mais ou menus, ida-ne'e? Primeiru, hanesan partidu foun, ami sente katak konfiansa ne'ebé maka eleitores sira fó ba ami, ami sente responsabilidade ida atu kontinua luta no defende ba iha joven sira-ne'e, ba iha eleitores sira. Tuir kbiit ne'ebé mak partidu iha. Ne'e duni ami sente katak rezultadu mak ne'e, desizaun mak ne'e, Partidu Verdes tama iha urutan keenam. Falta uitoan de'it, Verdes atu pasa barreira. Infelizmente, ami la pasa. Sente kontente, orgullu. Oh, ami kontente tanba bele hahoris partidu ida iha situasaun ida difisil. Iha partidu istóriku nia eziste hela, iha mós líder istóriku ida, ita-nia avó Nana, ke forsa tebetebes. I ami haree katak ami, pelumenus ami bele moris, atu hatudu ami-nia ezisténsia iha kontradisaun plataforma ho CNRT. I eleisaun ida-ne'e rame tebetebes, ami ki'ikoan ne'e, ami iha laran be rua ne'e habit ami, ami-nia iis la sai be la konsege pasa barreira. Se karik maka situasaun oin seluk ida karik, ami fiar katak ami sei pasa. Maibé, hanesan líder ba partidu ne'e, agradese ba apoiantes tomak, eleitores tomak, ne'ebé mak fó ona sira-nia konfiansa ba ami. I ami kontinua tane konfiansa ne'e iha prosesu de polítika ba oin. Perspetiva Verdes nian ba futuru. Ami-nia perspetiva mak ne'e, ami sei instala ami-nia parlamentu estraordináriu Verdes nian, atu kontinua la'ós sai opozisaun ba governu ida mai, maibé bele mós kontribui ideias verdes ba iha governasaun ida mai. Ne'e duni, partidu ne'e sei funsiona nafatin, hanesan ita-boot sira haree, parlamentu foin-sa'e, iha Sekretáriu Estadu Juventude nian, i os Verdes sei harii nia parlamentu Verdes nian iha ami-nia fatin, atu kontinua sai, haree situasaun polítika, ekonómika, sosiál iha rai ida-ne'e, ami hakarak kontribui. Ida-ne'e maka ami-nia espetativa ba oin. Ami husu ba ami-nia avó Nana, lideransa nasionál, líder istóriku, momentu mak ida-ne'e, povu fó fiar ba iha avó Nana atu forma governu, atu sai primeiru-ministru. Partidu Os Verdes fiar katak avó Nana sei lori nasaun ne'e ba oin, atu nune'e bele husik legasi ida ke di'ak, atu husik esperiénsia ida ke di'ak ba jerasaun sira kontinua mai. Ne'e duni, ami partidu ki'ikoan la pasa barreira, mas ami fiar nafatin ba iha avó Nana atu halibur líder sira ne'ebé mak mai husi partidu Fretilin, líder sira mai husi partidu PD, maun Assanami iha ne'ebá, líder sira husi PLP, doutór Fidelis sira iha ne'ebá, líder sira husi KHUNTO, no mós partidu sira ne'ebé la ultrapasa barreira, atu nune'e avó Xanana bele husik mensajen di'ak ba jerasaun sira mai. Konflitus polítika hapara para nune'e nasaun ne'e tenke ba oin. Nasaun ne'e labele hakiduk hela de'it ho kontradisaun polítika sira iha ita-nia rain. Orsida ne'e ladún la'o, ladún di'ak. Ne'e duni, la iha tan Fretilin, la iha tan PLP, la iha tan KHUNTO, la iha tan partidu sira seluk, iha mak Timor-Leste, ne'ebé mak entrega ona ba iha avó Xanana konfiansa tomak atu lidera. Ami-nia esperansa mak ne'e, para nune'e hanesan jerasaun foun, ami bele aprende buat di'ak balun husi governasaun avó Xanana nian, ida dala ikus, para nune'e bele aprende buat. Ikus liu, hanesan durante kampaña ne'e, Verdes ba ho dala ruma linguajen buat sira-ne'e hotu atu husik hela ne'e para ba futuru ne'e oinsá lagi karik Verdes, ya. Prontu. Lesson learned. Esperiénsia ne'e husi prátika hanorin ami. Ami halo avaliasaun ba ami-nia komportamentu polítika. Ami mós halo avaliasaun ba ami-nia kuadrus de líder. Portantu, hanesan partidu foun, ami sente katak normál, ami joven de'it, ami la iha líder boot iha ami sorin, ami na'in hira halibur malu para atu konkista luta ida. Tanba ne'e, hanesan prezidente partidu, ami kontinua hadi'a an, atu nune'e bele tempu mai fali, eleisaun sei barak, maun Mariano, iha eleisaun xefe suku mós iha, mós eleisaun tuir kompromisu CNRT nian, halalais desentralizasaun. Portantu, ami fiar katak sei iha mós eleisaun Asembleia Munisipál, ami hakarak partisipa, no mós eleisaun sira ne'ebé mak sei tuir. Portantu, ami prepara ba iha eleisaun sira ne'ebé atu mai. Linguajen ne'e normál, média mak halo demais liu. Kuandu buat ne'e ita haree didi'ak ne'e ladún todan ida, mas prontu. Média sira halo tesi badak-badak, fó sai, portantu, ami simu, ami simu ida-ne'e, tanba ami-nia kbiit mak ida-ne'e. Ba povu tomak, liuliu ha'u espesiál ba Ermera oan sira. Ita-boot sira maka, ha'u husu deskulpa ba imi hotu. Fó perdaun ba imi-nia oan Lela Hunu. Hodi hamutuk ho ami sira joven ne'e, ami hakarak kontribui ba Estadu. Espesialmente ba avó Xanana, nasaun ne'e iha avó Xanana nia liman. Agora ba oin, ami konfiansa tomak, os Verdes hakarak kontribui. Saida mak os Verdes iha ba prosesu polítika dezenvolvimentu ba futuru. Mak ne'e de'it, maun Mariano, dala ida tan agradese, obrigadu barak ba ita-boot nia prezensa iha ami-nia fatin.